Madhabibu matam kuina ukidre. Mabu nungsiba khangdaba nupi macha amoina aikhoina uki. Awoiba makti madu natte. Direnbu inung nungsidaba natte. Ihan hanba unabada mahakki mapunsi direnda kathokre. Adum oinamak mahakna pakhangi arepa naidaba puksenbu yamna hangoiki. Amasung pakhangsingi nungsiba asi thamoila kanungdagi polakta male. Mittagi polakla male haina thajaki. Thoidoknasu nupi macha oibasingi pukningda nungsiba poklabasu nungside haisinei. Yengingbamak leirabasu yeningde haisinei. Karinano haibabu wana phangba pot adu mamal sukhara kaukhale. Maram masina Madhabina direnda thoidokna nungsibo utkide. Tawigo masung magi thamoidadi direnbu setna phajinduna thamkhre. Mahakki angawa puksel aduda nungsi maisak sangkhre. Naknaringaigi matamda lapna ningnamba adu lapnaraba matam asida nakna ninglakle. Masi nungsibagi hauna sa oiramale. Matam kuina direnga unararoi khanbada hana khara waramba adu saruk sama hena warakle. Ahanbada nungsirambadudagi saruk sama hena nungsirakle. Mahakna karemnaduna phagi pharang tawduna ngangkiba wa punamak adu haujikti mahu puba lengi matawgumna magi thopta chikpa horakle. Madhabina khalai nungsiba haiba asi atopa sangsara mani. Sangsara sigi manungda sangkhrabadi mamal yamba pot ngagtana mamal yamde. Ahauba pot ngagtana su thoina haude. Nungsiraba posak aduga mari naknaba pot adu mamal yamdrabasu yamle. Hautrabasu hauri, thirabasu phajari. Khangle nungsiba haibasi posak amatada tungduna leirabadi makhum khumjanbu upugi manungda phajanbagumna yamna awabagi masakni. Aigi nungsiba wakhalasi mi amatada leptaduna taibang pal punamakta saithokpa ngamlabadi awaba punamak kokadabani ko. Asuk yamna awabagi mapay asi konduna direna lagtraba matam phauba thawai hingani haiba thajadre. Awaba si koknabagidamak haibong singi loknung amada lai ningduna leiragi. Maduga loinana khudong thibada taraba lambi satpa mi singi mateng pangge. Taibong panbada mi oina poklaba puk thanna saduna phajaba phiron setuna thawai hingbagi karisu kanade. Migi upakar tawba ngamlabadi athoibani. Athoiba thabak asi tange harabadi swathar taraga tawgadabani. Ikaiba thadokadabani. Mina yengthiba kiroidabani. Mina saibabu thagatpani ningadabani. Mina phuraga nungsibiduna nanbibaga chap manana ningadabani. Ha iso pangan sonbi nupi macha oina poklabi aihakna samudragi matawgumna puksel chauraba swathar-targi marik amatang laujaba ngamnaba pangal pibigadra. Samas ki kananaba khasiktang laknabada athoba puksel pibigadra. He taibang semba mapu hakchangi pangal solabi pukningi pangal solabi oidabada thajabagi kuyomna yomduna poklaklabi aingonda oidaba thajabana kuptuna thamlaba amamba samaski manungda swathar-targi mangal khasiktang udnaba pangal pibiyo. Wakhal pumnamak asi tawduna Madhabina haibong singi loknungda mathanda lai ningge haiduna mapukningda lepkhre. Ahanbada phijat litengi maramda pukning phajanba horakle. Nupi macha oibagi saning chaningba aru ahenba thadokduna leingang sangba phi satpa horakle. Adugi matungda saba thakpagi maramda pukning phajanba horakle. Makhal makha ayamba ahaw athum charamba thadokduna saka thumgata saduna mapuk thanba horakle. Asum tawna singi loknung amada lamboibigi masak lauduna lai ningba horakle. Lamdam madu khara sikpa maramdagi daku singna kanagumba mathanta langphai satpa mi singi mapot masai munduna laubi. Karigumbada migi mathwai manghanbasu yawi. Madhabina masamana phadokduna marai tamthokduna makhutta thangsang ama paiduna lau khongduna sansilli. Asum tawna khudong thiba taraba langphai satpa mi singbu dakogi makhuttagi kanbi urireibu kanbikibasu mahakni. Matung adudagi haibong lairembida mathi phongi. Hiyanga thauba thoi asina singba haiduna dako singmaksu kiduna mafam aduda changnakhide. Upadrapsu khara phare. Dahinani Madhabi
nangi thaurang thambal chama nipangi matawgumna tholaba nangi thamoi manungdagi brajagi matawgumna kallaba puksel asi lotli boy lasingi manungda tel leiba angakpa natte kongrengi manungda mukta leiba angakpa natte songangi manungda masi kaba marubumida marudhyan leiba samudragi manungda sing leiba oithoktaba natte tawigumasung panglaba oina sauganba ningai sauganba maraibagtagi mapal thoktriba Madhabi nangi thaurang wakhal angpani maitei misagi maraibak thiba maramna sathatagi khudam uliba mi khara tangi sathatagi wanglaba amasung mana punglaba sida hidak pambi adu masak yenge hairabadi Manipur ge awang basing kakatuna turen asowa sianba paklaba leite manaba Bharat ki lamdam athaida yengthaba tare maduda ugani masa marengna phalaba ujau kayana magi marumda awana kaya pathankraba ujau kayana saba phangdraba lairabada ohi bisai ujau kayana nonglei nungsit ngagtuna magi marumda mi kya pothankraba ujau kayana mathakta tonghanduna matu sonba mibu maikai marimaki irang uhale ujau kayana hi oiduna samas ki akhuba turel manungda iraknaduna sigadawriba misingbu mathakta tonghanduna pak sauraba santigi masak oiraba samudra tamna senthari maitegi lamdamda karigumba sauba pambi horaklabasu madu singbu namthatuna hena wangba ngamde amasung Bharat ki leite manaba lamdamgi mathakta sitliba samudradagi horakpa ayingba nungsil adu maitegi lamdamda yauba ngamde MA parikya tharaba matungda Kolkata thadokduna Biren amasung Dhiren marup anesi Shillonggi dresa yengkhisi hainaduna Shillonglomda lakli Shillonggi hawa nungsit phaba mahosagi phibam ningthijaba adu uduna mafam maduda khara kuina leisi ngangnare Shillong haibasi phana ningthijaba sahar macha amani hek yengbada pak sauraba Bharat samajagi kasin amani mi sikpa singlei pak amada sahar macha ama lotuna thamli boiningi sahar gi nil khongba khonjel ga loinana mi tadaba narakki asikpaga tinakre singnungdagi khonglakpa tamnagi khonjel ga giza manungdagi salakpa khasi nupi singi khonjel ga tinakre khutchem gi ningthijabagi marumda mahosagi ningthijaba lotuna laikre Bharatta saukhatlaba inakara khulaba sahar gi masing thoidokna wate sa kaina thalaba suklaba loknung untana kupkhraba wang chawkhraba sing masing naide aduga sahar gi nil khongba amasung narakki asikpa ani asibu pulapna matambakta pamjaba phangba asigumba sahar gi mising khara matangi karigino haibabu prakritiga khutsemga mahosana yengthinabagum tawi khutsemna yamna wana samgacharaga sahar phuradalan yumkai isingi sauna marak marakta tumna manghalli natraga yuwa haraduna ningkhai halli natraga atopa pambaina mang tahalli aduga prakritina wana samgalaba umang asongba narak tumna yanthatuna khosemna asoba sahar samgalli asikpa lamhang kyagi mathakta rail garina law khongduna selhankre asum tawna amana amabu manghangadabagi laknai adubu sahar macha asigi manungdadi prakriti amasung khusemani asi sanaduna harau harauna leiminabugum tawi Raspathagi nakyata dukan pareng pareng leiriba dukan khudingda makhal makha ayamba luraba potchai sem saduna thamliba lambel maya mayada electric ki thaumaina ngaliba kayada ningthijarapano aduga Raspathadagi khasiktang jathoktuna khara thapna yenglabadi ugani usan bambi makta pareng pareng hokre anakpada athapada singthakta singmaida usan bambi ngaktani mitna yengbada mityeng tamkhraba lamdam madu phauba usan pambi hokri marak marakta khangpoksang ama nidang lanna usan pambi gi marumda leiri leite manaba kangjebungda thapna sandokriba lamahangda sal sagol hamengna singba yumsana sajik sari mafam mafamda singyadagi thak thak naina zentharakpa iputki nungsiraba khonjena pukning sumhalli adudagi nakal amaromda mu yausinkhibada yumkai phuradalan larik tampham natya mandir asina pareng lengki prakriti gi ningthijaraba amasung khusemgi phajaba nimakpu yenge hairabadi
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯄꯥꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯈꯝꯊꯦꯡꯕ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯨꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯡꯖꯧ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯎꯆꯥꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤ ꯎꯅꯥ ꯑꯄꯨꯡꯕꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯅꯨ ꯀꯉꯥ ꯌꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯠ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯥꯠꯀꯥꯏꯔꯕ ꯂꯩ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯈꯔꯗꯪ ꯊꯥꯞꯅ ꯎꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯗ꯭ꯋꯤꯞ ꯄꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯂꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯌꯦꯛ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯁꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯒꯤ ꯈꯝꯊꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯈꯨꯗꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯍꯤ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯤꯗꯟꯖꯜ ꯄ꯭ꯔꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯀꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯜꯄꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯐꯖꯕꯅ ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯜꯄ꯭ꯔꯄꯥꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯕꯤꯗꯟꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣꯟꯗ ꯀꯜꯄꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯨꯔꯤꯀꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯀꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯟꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯜꯄ꯭ꯔꯄꯥꯠ ꯑꯃꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯀꯥꯔ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯟꯗꯝꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯁꯥꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯏ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯤꯃꯥꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ꯫ ꯎꯟꯅ ꯀꯨꯞꯂꯕ ꯍꯤꯃꯥꯂꯣꯏ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯦꯛꯅ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯏꯂꯪ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯆꯤꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯡꯂꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯀꯨꯠꯄ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯔꯨꯅ ꯃꯄꯩ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯇꯠꯄ ꯂꯪꯖꯥꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯜ, ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯕꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯙꯤꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯔꯨ ꯉꯥꯔꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯥꯍꯦꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯍꯪꯅꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯗꯥꯀꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯪꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯖꯦꯜꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅꯁꯨ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ꯫
Olang thagi mamay oirakpada nongmagi numidang wairamda makoi marang somba langphai chatpa nupa ama makhong tapna tapna thangduna Kansipurgi lambida satli. Motlaba phaizom amaga motlaba furit amatanga nattana thoidokpa phirol sette. Mananganda nambo macha amatang boriba aduga makutta thangsang amatang pairiba adu nattana magi thoidokpa posaisu yaude. Lambigi nakalani makta mahi marong pambina isang sangna hauriba laukhongda taru taruba isingna seliba adu lambi satliba nupa aduna yamna munna yengi. Mahakki maithong adu uraga matam kuinagi tungda pokna phamlamdam uraduna mathwai khara harawo male haina ningi. Mathang sina sangsilakiduna kansigi mayaida nongsup pangna sangkhriba lambi adomda mamai wankre. Khulakki manak naksilakpada aduki matik magi mapukningda awa nungsiyanaba wakhal poktuna thoidokna tapthaba laikidre. Karina no khangde magi thamoi adu ping ping songba horakle. Amasung mapukning tayang khre. Khara sangsilaga maikai marimak koyeng yengbada achauba pukri ama madugi nongsup thangbada lehau pambi ama amasung lehau pambi adugi moirang laisi sagaiba khangpoksang ama ure. Khangpoksang adu matam kuina mi leitraduna hundoktuna thambagumna ure. Madu ubada nupa adu mittagi pi khamba yakidre. Mathanta zara zara sinthakre. Sumang phauba sangsinkibada ure. Matam kuina wai satraduna mafam adu napina isong songle. Linna masung hangoigi sanafam oire. Khangpoksangi phaklangda laikrak launa satle. Masi masida ahoba su yaure. Amasung sebot mairena mari satuna phaklanglomda kakhalle. Mangonda kakhalakpada masi masida una singnana paiduna leiba ure. Thongdi thingduna leiba ui. Nupa aduna mapukningda tayangna ningdol ping ping songladuna makhol nikna hanglai. Yum sida kana leibage. Lamhangda wangang bagi matawgumna kana amata sukumlaktre. Nupa aduna amukka hanna urirei haina kaurai. Kana amata sukumlaktre. Magi mataw tamduna ahangba yumaduna urirei haina pratidhani taurakle. Nupa aduna iping pingna thong adu khongna kauthekduna imungda sangsilakle. Amasung imung manungda tauramniba phibam adu ubada nupa adu pakhatkre. Phungaromda managana onthokduna mayanggang labi nupi ama unsatana kopa sarugi mapungi matawgumna hiptuna lei. Madu urabada nupa adu asiba haksang oira male haina ningkre. Manakta sangsinduna nungsar sor holibra haiduna yengbada matam madu phauba nungsar sor holi. Nupa aduna hanna thambal haiduna kauba horakle. Hanna korabada anaba adu mamit pangthorakle. Amasung yamna wana yaonge haina hotnabada ngamkhidre. Khonjel yamna pikna wahay maset oina hairai. Kanano asida leiriba ising khajikta piyo khaurangbana saklaba thamoy asi inghallo. Adum oiba awabagi khonjel aduna masin thoraba tagi matawgumna nupa adugi mapukta lengkhre. Koyeng yangpada imung aduda patra amatasu leite. Nupa aduna thuna yangna mapan thoraktuna thamna thanna ising soktuna anabadugi masin manungda tapna haizele. Adu phauba anabadu maya kakhatuna leire. Nupa aduna amuk hanna ising souduna madusu pithakle. Anabaduna irai laina thakdokre. Mapukning khradang daptharaduna anabaduna hairai. Aigi khauri saramda ising marik amata taadaba saygol amarom sugadawre. Inaktadi kanasu leite. Kanana ising piyu haisira. Nahak asi kansigi manungda leiba midi oiramaroi. Ama mangan khairiba isorna nangi yaipaba bibisano. Nupa aduna khangle sada thaktaba makna anabasi asuk yamna sonkrabani. Ngahak tumina leiruraga nupa aduna hanglai. Nang aibu khangbra? Anabaduna khangi. Lambi chatpa nupa aduna adudi ai kanano.
ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯗꯨꯠꯅꯤ. ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯗꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯨꯙꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯏꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯅ ꯆꯥꯝꯃꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯜꯂꯦ. ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯗꯨꯠꯅꯤ. ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ? ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯗꯨꯠ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯆꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯊꯝꯕꯨ ꯊꯝꯈꯣ. ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯀꯗꯒꯦ? ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯃꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤ. ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯪꯂꯦ. ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪꯒ ꯍꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯠꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯕꯣꯕꯣꯟ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕ? ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯆꯥ ꯎꯔꯤꯔꯩꯕꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯂꯣꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯊꯔꯛꯄꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯗꯒꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄꯅ ꯀꯪꯂꯕ ꯆꯥꯏꯔꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯄꯤꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ.